Helo, fy enw yw Jessicca Thomas a dwi'n gweithio gyda Menter Gorllewin Sir Ga. Croeso i wythnos un o sgiliau. Wythnos yma, dyn ni'n mynd i ceisio dala pêl troi 180 gradd yn yr awyr. Yn amlwg, bydd angen pêl arno. Er mwyn meistroli'r sgil yma, bydd angen naill ai wal neu aelod arall o'ch cartref, a hefyd yr awyr i weithio'n galed. Er mwyn cwblhau'r sgil yma'n llwyddiannus, dyma beth sydd angen sicrhau. Un, bo chi'n llwyddo troi 180 gradd yn yr awyr, a dau, bo chi'n llwyddo dal y bêl. Yr ydych yn defnyddio wal i gwblhau'r sgil, dyma beth sydd angen gwneud. Taflwch y bêl yn weddol uchel at y wal ac yna troi 180 gradd yn yr awyr wrth ddal y bêl. Os yr ydych yn defnyddio aelod arall o'ch cartref i gwblhau'r sgil, dyma beth sydd angen gwneud. Gofynnwch eich aelod arall o'r cartref i daflu'r bêl uwch ben eich pen, ac yna trwch 180 gradd yn yr awyr wrth ddal. Felly her wythnos un yw i gwblhau'r sgil yma. Gallwch chi wneud hyn ac yna tagiwch y fenter yn eich fideos.